Znowu czytam jakieś noty, że w challenge'u chcę oszukać. Jak nocy na owocowy, nie, każdy bieg jest buta, więc spójrz na moje kroki, moje nogi, moje uda. Progresy robią się małe, jak się moja duża pumpa. Albo tęsknię, albo studia, piszą, że muszę wygrać. Podobno nie umiem biegać, jak widocznie muszę wygrać. Tak działa ambicja, choć sylwetka jest zwykła. Dobrze leci czarna bluza, chociaż czarny nie wyszczuka. Nie robi waszego to. Nie wiem, czy to hejty props, ta Hania to Big Me Girl, ta Hania to Big Me Boss. To mój chropowaty głos, komentarze piszą na esenc, więc dostaję na dłoń. To nie tak, choć zmienię tego zdania, no bo znowu gdzieś czytałam, że Hania do mnie. Za Hania to marna dama, dzięki gramy jakiś film. Mam dużą nadzieję, że to Bartek wygra, a nie ty. Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny. Za prosy i za hejty, które opisują nas. Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi. Tak to robi Jay-Z, więc to powiem jeszcze raz. Wiecie po drodze i za mego ręca, to dla wszystkich. Myślisz, że jesteś wyższy w moich plecach, a jak będzie dziadniany ramen, to nie ma odpowiedzi, śmieszny na ciebie, tak się wiesz, nie? Mam po prostu podmiana, hej. Tylko rozpęd na powierzchni, się nie wiosnę, hej. Tylko rozpęd sobie, weźcie widzę, proszę, hej. To nie progres, nie więcej mam wiosek. Po co ty zaczęć zobaczyć, co góry i głosy? Piszą w człowaku, no lodować, że potem nie pracuje w warzywniaku, ale piszą z budynku, znów widzę ten pomysł, że jestem na dole. Jak trafiłem do kanału, tak samo jak chodzi w górę. Lecz nie muszę z niego wejść, za to tylko możesz wejść. Zobaczyć jak zmieniam sprytę i nie czapać dziennie. Nie ludzie oddzielnie, więc muszę być oceniany. Jak będzie na tym jedzeń, niż tylko chłopakiem Hani, ej! Dzięki za wasze komenty, poprzednie i następne. Za prosy i za hejty, które opisują nas. Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi. Tak to robi Jay-Z, więc to powiem jeszcze raz. 20 listopada wszystkie oczy na nas. Po raz pierwszy w życiu wokół taki duży liść. Drugi dzień, druga noc, trochę poczytałam. Umiana skala do peda, to popełni wis. Chciałam działać, chciałam przygodę, że konsekwencją tego było ogromne przyrostkitu. Inni ludzie wiele pojawiają się bez kitu. Nie chciałam zmieniła wszystko, na co nie ma wpływu, nie? Stary, ja nigdy kasa nie zmieniła mnie.